Halo Sobat Diecast dimanapun kalian berada. Jumpa lagi di adipra.com. Apa kabarnya kalian semua? Sudah dapat fokusan belum hari ini? Kali ini kita akan ngelus Hot Wheels Dodge lagi. Apa yang akan kita lus kali ini? Yaitu Dodge Charger Drift Car. Ini dia yang akan kita lus kali ini untuk menemani koleksi saya Dodge Charger Drift Car yang warna merah. Selain itu kita akan ngelus juga bonus tim transport murah meriah dari blister reguler, Hot Wheel reguler. Kali ini yang akan kita lus The Embosser. Ngejreng, cakep. Oke, simak terus video kali ini. Jangan lupa untuk subscribe buat yang belum subscribe. Oke, kita akan sedikit mereview blister spesial Mopar ini, Dodge Charger Drift Car. Ini itemnya sebenarnya ada 8, tapi saya dapatnya yang Dodge Charger Drift. Ada SRT Viper Custom Dodge Van, Dodge Viper GTS, Plymouth Roadrunner, Dixie Challenger, Dodge Challenger, dan Dodge Power Wagon. Ini saya dapat di gantungan Indomaret, harganya 49.900. Oke, langsung saja kita lus blister ini. Oke, ini tadi Dodge Charger driftnya. Kita review sedikit di bagian samping. Wah, cakep banget nih. Tambonya ada tulisan Dodge Mopar, logo Mopar, logo Hot Wheels, ada spoilernya dari besi. Kemudian di bagian kap depannya ada logo Mopar dengan tampo biru, hitam, dan putih. Ini tiresnya ada white linesnya. Kemudian ini base-nya Dodge Charger Drift, keren. Oke, untuk yang berikutnya The Embosser, tim transport murah meriah masuk ke dalam seri Experimotor 9 dari 10. Apakah kita lus? Oke, langsung saja kita lus. This is it, The Embosser. Ini keren sekali, warna kuning cakep, bisa buat ngangkut Dodge Charger 500 warna kuning. Wah, cakep, keren. Selain Embosser, tim transport lainnya saya punya Heavy Hitcher dan The Howlinator. Wah, asik juga ini, murah meriah.
Keren. Oke, itu tadi loose kita kali ini. Ada 2 yang sudah kita loose. Dodge Charger Drift dan The Ambassador. Bagaimana menurut kalian? Cakep kan? 2 Hot Wheel unik ini. Oke, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa buat subscribe, like, dan share-nya untuk terus support channel adipra.com. Salam Diecaster Indonesia. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.